والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar beca beci cúkuriya. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar beca beci bála taarif. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalare cúkuriya gorónor mazé, Allar zikir gorónor mazé añárar beca beci faida. Allah tabaraka wa taalaye hoódde añárare Kuran Córifor mazé, فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. Añár zikir goró, añár yad goró, aññí yó tuáñrar yad goríyum. Subhanallah. Añár zodi yad goró de óile, aññí tuáñrar yad goríyum. Añáre foórai felodde óile, aññí yó tuáñrare endilla hálotot félai diyum de, nizoré nize foórai félai de endilla hálotor mazé rakí felaiyum. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. Subhanallah, Allaré foórai felon, Allar yad foórai felon, Allar zikir foórai felon, manúic íba fásik óde yíanor alamot ólor bútore ekkán alamot, Allar zikirottú dur ói zongói, Allar yadottú dur ói zongói. Ikhwani, Allah tabaraka wa taalar beca beci cúkuriya. Allar cúkuriya baade ó báiyain ól, onorar cúkuriya. Aijja macállah, ettór mosóit yían, macállah, عن بكرة أبيهم وجدهم، فل macállah. بس المخرج حقنا نايم. ما شاء الله، هذا المسجد مليان، المخرج ما يلف. Macállah, ó báiyain ól, beci kúci lager. Onoráttu Allar muhábbot asé de yían, waaz nosíyotor muhábbot asé de yían, waazolla nosíyotolla ador asé de yían. وهذا ذكر الله, Allar zikiror mazé onorá endilla gorí macállah házir óiyo de. Wallahi ó báiyain ól, oinno koum ólottu eddúr nái, ze ador niki Allaye añáráre diyé, zeéñtte niki Allaye añáráre, añárar koumoré endilla ador muhábbot diyé, tóile onorá no dhoraiyó, incállah onorár uore honó mosibot no aibó. Zaré niki Allaye e muhábbot diyé, ze koum niki waazor mojlisor mazé, nosíyotor mojlisor mazé, zikiror mojlisor mazé endilla gorí házir ó, e koum no házir óibo biiznillah. Ó báiyain ól, ó murobbi ól, Allar uore bála acá rakó, Allar uore bála ummit rakó. Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame foóila moto Jibril alaihis salamore dekíyaré dhorai giyói, fár óttu dhorai dhorai laimmé. Tóile juab dedde añárar maa Khadija radiyallahu anha wa ardaha, كلا والله لن يخزيك الله أبدا. Tuáñre Allaye no házaibó, tuáñre Allaye mosibotot félai no dibó, tuáñre Allaye zolil no goríbó abadan. Song gorí hoódde. Ó báiyain ól, añáráttu zodi endilla dini ador asé de óile, incállah e koum íbaré Allah tabaraka wa taalaye no házaibó, ó báiyain ól. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Allar cúkuriya baade ó báiyain ól, onorá tonzim goijjó de báiyaindór beca beci cúkuriya. Bout duk goijjó, bout mehénot goijjó, cabab, zine niki ham. Ya ikhwani, arkanul istitaa, foóila cúrut, thiañ fucá tákon. Dui lomborot, gaar mazé yó rot bol tákon. Añçi yó faron, sori yó faron. Tin lomborot, amanut tariq, rasta fuçát aman tákon. Lahiz ya ikhwani, ulama ókkole furan zobanar mazé, لما وضعوا أمان الطريق، سبحان الله، كأنهم عاشوا معنا في هذا الزمن. Rasta aman nái, fot aman nái. Ciyale hone fodda háibo né rastat? Ciyale fodda háile belac. Amanut tariq yián kiyólla hoódde, hodún maincóttu thiañ asé, rot bol asé, lekin dhahañte rasta mazé dóri felaiyé de óile, ar ciyale fodda háiye de óile, ar honó musibot aiccé de óile íbar uore, La. درء المفاسد أولى من جلب المنافع. Tóile tinnán cis ó báiyain ól, arkanul istitaa. Báibi hon arkanor mazé aiyé, bútore aiyé. Allaye hoódde añáráre, وأتموا الحج والعمرة لله. Allalla hós umra, umror mazé ekmattó tuáñr uore foroz. Taib ya ikhwani, baaz maincé fottí bosór hós goré. Nizolla ók, au badala ók. Fottí bosór hós goré. Kiyólla zoódde? Hoódde Allaye mataiyé de noni, aññí keéngorí nozaitám, dile to nomane. Dile nomane. Hózot Mokka Córif táiyore hós keéngorí nogoittóm? Hós goijjé de manúic íbaré Allaye agor guná maf gorí dibou. Aññí keéngorí nozaitóm? Tuñí iín ki hoó? Dile nomane. Háilla ekzone Urdu hotá hoódde, دل کا نہ مانے کا۔ Macá Allah, iín keén Urdu hotá? Hodún Urdu hotá دل کا نہ مانے کا nen, ar hodún goru gíndo giyé, uite guccá ói giyé goi, eto mator ka, hoódde ger ger mafi, inta bagar ana fulus. Ger ger mafi. Inta bagar, yáni tottú goru asé, añáttu thiañ asé. Aññí thiañ dim, tui añáre goru dibi. Inta bagar ana fulus. Kiyór gor gorer? Faya ikhwani, zeén Arobi, Urdu hodún behañsúr ói giyé. Arobi hondilla behañsúr ói giyé. Faya ikhwani, dile nomaner, kiyólla? Allaye mataiyé de. Allaye borai goríbou, fókor goríbou, fírista ólore hoibóu, añár bonda ól aiccé. Óine óibo ene. Iín zodi Allaye añáre mataiyé de yián héen buzí dóile, fa ek zindigit, fura zindigit ek mota mataiyé de. Fañs októ nomazolla nomatar, muazzine azan diyére han fáçe man awaz nogolér, yáto bedil nozolér. Yáto befet nofurer. Ya Allah, dil zolani hoçé giyóla. Bolke Allaye hoódde, أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. Ya Rasulallah, Qur'an al-fajr, salat al-fajr, fozoror nomazoré sóliyo hefazot goijjó. Kiyólla? Allar fírista ól házir óde tolla. إن قرآن الفجر كان مشهودا. Tóile manúic hoçé giyé Qur'an al-fajr, ya cútkir mousum duwa, bout manúic faza fozoror nomazot. Zuhuror nomazot de asóror nomazot, muazzinottú الصلاة خير من النوم hoibar okto age. Asóror oktor mazé tahfiz asé de tolla mumkin hodún aiyé, zuhuror nomazor mazé الصلاة خير من النوم hoibar okto age. Ya ikhwani, tuñí zodi cóuk de óile, هنا أكثر، هنا أحوج أن يكون الشوق متضاعف. Tóile hon zai, وأتموا الحج والعمرة لله. Ze niki ehram fini felaiyé, ehram fini felaiyé, niyot goijjé, hózor dá umrar hamor mazé laimmé, tóile manúic íba ere ahéri fán gorí zo, fura saf gorí zo. Adá adi nogoijjó, adá adi gorí nofaribá, tuáñr uore foroz zeéñtte tuñí goilló, ilen ahéri fán zon. Baaz maincé mesal uggúa hoóde, beha mesal hoóde, duhúl ki ekkán hoitó mone nohór. Zai horuk, duhúl hoóde góla loi, neela loi fúan niki. Aiyón tuáñr issá, ar ekkán asé de yían añár issá. Mane, فيا إخواني، بدلا من أن تقول دخول، قل دخول المناسك زي خروجه. لأنه هذا الشيء gólibi neelibi eddhilla. Lekin ehram finnó de yían tor ektiyar, kúlibi de córiyotor ektiyar. Ehram finnó de tor mon zokka, kúlibi de córiyotor mon zokka. Tuáñr mon zokka ehram kúli nofaribá. Hóde kúli mela di kene de, tui aijjó háji táigiyos. ولو كان للعمرة. Zodi aré ehram kúle de ham ín gorí no aiyó de óile, tuñí aijjó háji, umrar háji ók, hózor háji ók. Tóile háji óile keén de? Tuáñre neká dile tuáñr neká sóiyi no. Tuáñlla bou aníle neká yían sóiyi no. Honó neká tuñí gobái dói giyé dé óile ítare yían fúçai di felaiyó, yían sóiyi no. لأنه تترتب أحكام. Tóile keénde biyá tá de óile tuñí bouwor kinare zai no faribá, nok haçi no faribá, sul haçi no faribá, etor lagai no faribá, ze ahkam niki hájiye gorí no fare, tuñí aijjó gorí no faribá. Tuñí añáttu to ehram nái, añí keéngorí háji óiyir? Tui aijjó háji, toré hone eçé goitto hoiyé, hozor ham yíanot. Hétolla, وأتموا الحج والعمرة. Goillós fi ahkam al manasik, ehram finnós, niyot goijjós, ham cúru goijjós, ilen ahéri fonza. وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي. Yían Mokka óibo ene. Halas, héyal goró, yían Mokka. Mokkar baáror gínolla hoóidde no, aijjó Mokka, yáni aijjó Mokkar bútoror gínolla hoóidde no, Mokkar baáror gínolla, yían Mokka, halas. Añára entú aiyír, yían garir rasta. Mokkar hódudot gólitte añáráre entú tíya gorai félaiyé. Tíya gorai bair gorí di félaiyé. Tuáñralla eçé bútore gola nái. Bolke doriyare fizarot gola di, ehram loiyóre. Te añí hondilla háji ela, yá ki gorí? Walidhalik ulama ókkole amanot tarik kiyólla diyé de, hóde zattú niki rastar mazé dhor lager, foóñsi fariyum naki no fariyum yían biccác nái, tóile manúic ibá corot goró, Allar loi corot gorí fare, nam Allar loi corot gorí fare. Walakin ó bái, enol zeite no. Añárar nobiye corot gorí fare de yían cíkai diyé, lekin nize baade corot no goré. Oinno sáhaba ókkole corot no goré. Kiyólla corot goron mani, añáttu dhor asé, añí no farir, añáttu hóf asé. Lekin aman wala manúic honó dhor nái, ídiyo corot goródde óile fare né? Fare. Lekin bála né, fosón né? No, bála fosón no. Ikhwani, corot goron mani, ó Allah, añí ehram finní. فإن حبسني حابس. Añí to ehram finní, ya Allah. Lekin añáre zodi honó cise rukí felaiyé de óile honó zagat, añí keén hoiyí de bái eno? Rukí felaiyé no, rakí felaiyé no hoi. Sah, añárar hotár mazé kessúre hoó de rakí felaiyé, ar kessúre hoó de rukí felaiyé, no? Zeén niki uggúare hoó de laçí, ar uggúare hoó de loçí. Kessúre hoó de laçí buijjá, ar kessúre hoó de loçí buijjá. Te laçí loi loçí loi, raká loi rukí loi. Añárar zobanor mazé fi luga wala ma fish luga? Fi luga, sah? Baade din ar zon hána boi aijje, tora hána boi ikke, taal hena. شوف، في حاجة خدمة. روح، روح. روح، روح. ترى كي بجي لو بياني دلا. طيب. يلا روح. روح ارجع. Ítara ki goijjé de ala? Yá añí rakí di di dariya, ruh. Ite zargói de añí fisóttu añí dóri felaiyí, rakí di félli no? تعال كده، خذ هذه الحاجة. Yá ki goijjé? Rukí felaiyé, ósi felaiyé ítare. Walidhálika ítalla hoiyé de añí honó cize tuáñre rukí felaiyé de óile, rakí felaiyé no. Saiyó añár hotá golot buzíba. Fa honó cize tuáñre rukí felaiyé, ósi felaiyé, foóñsi nofarór. فإن حبسني حابس, honó cize añáre rukí felaiyé de óile. المخرج حقنا ايش كان يسوي؟ مسك هذا، جبت ولا ما جبت؟ فإن حبسني حابس, añáre honó cize rukí felaiyé de óile, فمحلي وليس محلي, eçé hoó de na mahalli hoó. Kessúye mahalli hoór ar kessúye alami hoór. وهذه مشكلة ثانية. فمحلي, محلي mani añí ot hálal óiyum de, من الإحلال، من الحلال، وليس من المحل. Mahal mani zaga. فمحلي mani añár zaga. فمحلي mani ot añí hálal óiyum de, ehram kúli felaiyum de. خلاص؟ فمحلي حيث حبستني. Ó Allah, añí ot mazé hálal óiyum de. Yáni añár ehram kúli felai, añár hoor fini felai. Añáre tuáñttú maf gorí diya foribó. Ze niki corot íba goijjé, ítar uore honó kessú nái. Ze niki corot íba no goré, aiyér, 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 taré ruki felaiyé. فإن أحصرتم, taré ruki felaiyé. Ki goijjúm yala? Aw taré rakí felaiyé. Kiyé raké, kiyé ruké? Ruké de íba óite fare nezam, ze nezam óibo. Óite fare rasta. Raké de íba óite fare dhor, kiyór dhor? Zamar dhor. Óite fare gali, ar mone no hoór. Foila mone hoóil. Ebbere fal mari uçí eram fini felaiyé. Óba Mokkawalalla ekkán fursot asé. Honnán fursot? Góttu eram finní, binna umralla zaiyum. Hamas sáte eram fini felaiyé. Raitta lóti fini felaiyé. Añí ekzon eram fini felai farim. Umralla. Lesh. Eram fine diyan eram de, náki dilot niyot gore diyan eram de? Eram ó fina foribó, dilot niyot ó gora foribó, hududor baáre yó táa foribó. Intelí salan tuáñr farar modé tui, tóile hétolla Mokkawalalla yiántu ekkána gorí hóñc asé. Lekin Mokkar baárolla hóñc nái. Mokkar baár ziín niki Mokkar dá miƙator dormiyane asé. Amma miƙator age asé de ínolla alok masala. Hétolla ó bái, enor zaré niki ehón ruki felaiyé, aw rakí felaiyé, gali zoriya tar zaite mone no hoór. فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي. Dom de. Dom de, kiyólla? Domor nam tuáiye diyé dom. Kiyólla hoibar asé né? Cúndor sai dibálla. Ezzone hoóde dile ekké boli toli sai diba diri. Háite fari fán. Leça ciñça sai dile, tóile añára no faiyúm de. فإذن فما استيسر من الهدي. Hadi íba dom, don. Dom, doh, dom. فيا إخواني, dom doh, kiyólla? Tuñí eramottu azur óiballa. Tóile ehón eram kúli mela diyó, dom no do, tuñí hoódde halas, añí aijjó eramot no zai, zaliyó eram de ki dai goi tuaf no gorí. لا، ما تعملش كده, héndilla no goris. Mora maincólla umra gorí fare né? Naam, mora maincólla umra gorí fare. Mora maincólla hós gorí fare né? Naam, mora maincólla hós gorí fare. Mora maincólla kurbani di fare né? Beci ektelaf. Bec ulama ókkole hoódde no fare, hom gorí ulama ókkole hoódde fare, mottú yián fosán lage. En no buzíyo de Allar din loiyóre añí kélaidde, ziyán mone hoó yián ektiyar gorí de no. Dolile ziyán fosón gorér yián. بل هو رأي شيخ الإسلام ابن تيمية رحمة الله عليه, enno morolla kurbani asé. Morolla kurbani asé de kiyólla? Hoóde kurbani don hózor ham. Hózor masail, hózor ham beggúnor mazé bodola asé. Tóile morolla yó héndilla bodola asé. Toi biyar bade ze niki tamattu hós gorér, keran hós gorér, morolla, ita no zagarar. Tóile ende eka kurbani di no farir morolla. Min hina arekkán nelaiye hodún maincé. Hoóde morolla bana háliga tuaf asé né? Bodola bas tuaf. Kessú no gorí bana tuaf gorí. Ikhwani, baz maincé hoóde hózor ham, yiáno hózor ham. Hózor hamor bútore yián ekkán asé. Tóile yián ká no farir? Tóile añáttu yián ما عندي جواب. Kiyólla ما عندي جواب؟ ما في نص صريح. Ki hoiyúm hoi no fari. ولذلك الأفضل, honó uggwá maincóttu morolla goitté mone hoódde óile, ókkore umra kamil gorí felaiyó, اخرج من الخلاف. Bana tuaf uggwá, في خلاف إلى الآن, honó ekkán ki hoitám, honó ekkán faisala juabot nize foóñsi no fari, onoráre keéngorí diyum. فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله. Subhanallah, matá etún neeraibó, zetún Mokkar mazé kurbani no foóñse. Ó min rahmatillah, Allar rahámot. Mokkar mazé dom foóñsile tuñí matá eñrai faribá. Halas. Fil mukabil, ar dhilla gorí sai. Añára zibá niki musolmane, am fam musolmane kurbani de, Bormar mazé kurbani íba bair goijjé e bosór. Kiyólla? Hoódde añárar maincé eçe háite loite beci duk fa. Ahyanan añáttu maincólla fet fure de no, ahyanan añáttu añálla fet fure de. Kiyólla? Eçé uggúa zodi añáttu goru kurbani diya foredde óile óite fare 3000 tiañ diya foribó. Óite fare 3000 tiañ di no faiyum. Bolod goru óite mone 5000 tiañ laibo. Te Bormar mazé 1000 tiañ dile ói zaiboi. Sóliya fet hálla fuijjé de añáttu. Héçiyar inolla fuijjé de óile 500 diya no foribó. 500 keéngorí dir? Hoódde héçiyar maincé háite loite beci duk fa. المشكلة يا إخواني، مثلا طعام العقيقة, akiyar íba. Tuáñre Allaye eggúa fua diyé eçé. Íbaye akiyar sóolor tiañ de feçádde decót. Eçé háite loite no fade tolla. Eçér maincóttu fet nái fan. Eçér maincé kessú no há fan. Eçé búka manúic mori zargói de hoto asé. Yar bade dile hóros zendilla héndilla dese na. 200 tiañ de feçáiye sóololla, hoódde eçé 200 tiañ diye sóol fa. Te feñth íba hálla fuijjé de honi fari. Ki héçiyar maincólla fuijjé de naki añálla fuijjé de? Tóile añí Bormar mazé kurbani di, zibá am fam maincór kurbani asé, zibá hájir kurbani no, ende musolmanor kurbani, dunuware añára kurbani hoóde hísabe ektelaf óiye de, zibá am fam maincór kurbani, ende islami kurbani, híba añí musolmanor kurbani íba Bormar de feçái. Tóile añí eçé Mokka Córifot sul nok haçi fariyum ni, yián arekkán mosala. Óbana ziyán honnán loi, ziya ulama ókkole nok haçi no faribó, sul haçi no faribó hoiyé, age rai íba loi. Sul haçi no farir, nok haçi no farir, añí kurbani dibolla niyot goijjí de étalla. Gottiyai faribó na, gottiyai faribó, añí tiañ diyum de étalla añí no farir de. Tóile Bormát kurbani dibolla buli ar añí goru de feçáiyi, au gorur tiañ de feçáiyi, au za de feçá fore de feçáiyi. Tóile eçé 10 tarík óiye Mokka Córifot, eçé 10 tarík no, eçé aijjó 9 tarík. Héndilla ektelaf óne, ó. Toi añí matá eñra farim. Naki añáttu héçiyar 10 tarík aá foribó, héçiyar 10 tarík aá foribó. Kiyólla? Kurbanir din no de étalla héçe. Héçiyar kurbanir din aá foribó. Zetará niki rai bali. Lekin ó bái, ene añáttu arekkán rai asé, mukhalif óite fare, hoto maincóre sodor maijjé fán óibo. Honnán? 1 tarík Zulhajja lodi ze niki kurbanir niyot goríbo, nokó haçi faribá, suló haçi faribá, beggún gorí faribá. Ze ulama ókkole niki nok haçi no faren hoiyé, sul haçi no fare buli hoór, ulama ókkole ine hoódde kurbani dibo de íba hájir dóilla mikká óiye, hájir kurbani dóilla mikká óiye, hétalla nok haçi no fare, hétalla sul haçi no fare, toi etorka mari fare. Idan ya ikhwani, aslan kurbani don wajib né, foroz né? No, wajib ó no, foroz ó no. Innama ekkán beci bála ham, Allah razi óde, Allah kúci óde endilla ham, beci boro sunnot yián. Tóile asasi hamman sunnot de óile, ham yiánolla buli kiyólla wajib aái zaito ekkán. Tóile ya ikhwani, ayar moto, ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محلة، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه. Honó manúic biyaraimma, au matár mazé honó biyaram óiye, uggúa sahabi, íbar nam Kaab ibn Ujra. Íba niba Rosul sallallahu alaihi wasallamor fúañti aiyér umrat. Endilla uin óiye de, uin zori forer, ya Allah. Uin endilla gorí zori forer de, tualot, mugot, sugot, nakot, agagura zori forer. Héndilla uin. Hodún maincé háñte sul raké. Sulore ottu za lamai dile ar muk dahá no za. Héçe yó nam tuwal de nam Musa. Ki saitam héçe sul baade kessú no dekír añí. Folanar nam man tuwaiye de Musa. Íte sul raikké de dhuwá fán. Muúntu hodún lamai dile héçe mu saitam naki sul saitam? Añáre ki hoó na bái eno? Keéngorí muúgan saitam añáre hoó na. Tóile Musa, zar nam Musa raikké, hítattú mu saibólla, mu daháibolla maincóre rasta gorá no foribó né? Kaab ibn Ujra endilla uin zoredde, toóu goi age mossul eñrai félo, fisór hotá fisé, zendilla héndilla no hoó. Age hái félo, age matá eñrai félo, fisór ham fisé no hoó. Hoódde more ekkána bar gorí Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé loi zo. Ya Allah. Bar gorí loi za foredde ekkuare uine hoóñtte hoóñtte norom gorí félaiye, ekkuare biyaram aigiyé. Biyaram yián añárar Arbi, añárar koumi hotá náki Urdu hotá? Asolor mazé biyaram yián añárar hotá no. Biyaram mani be aram, yani mafic aram, aram nái. Besarar nati ar nái, ehón besarar nati ar beci hoiya, besarar dada. Ite nati tákkil, nati baade ehón dada óigiyoi. Te besarar dadare bóri loi, bar gorí loi, Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé loi giyé. Nobiye hoódde, tuáñttu endilla ken óiye? Hoódde, eñrai féla. Eñrai félai, fidiya de. Ya Rasulallah, fidiya ki? Allaye lamai der. فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام, tinnán din ruza, أو صدقة, sówa miskinolla hána, soil bair gorón der kelur dóri, أو نسك, uggúa sool zor gorón, uggúa dom don, sool ók, goru ók, uñth ók. Tóile fidiya hoó diba, yá tin din ruza, aw sówa miskinor hána, uggúa ekzonolla der kelur dóri soil, aw uggúa dom don. Zattú niki fidiya diya fore, to fidiya hattú diya fore? Ze mahzurat al ihram goijjé, ítattú fidiya diya fore no. To mahzurat al ihram ho kisim ma? Ek kisim, dui kisim, tin kisim, sair kisim. Sair kisim ma mahzurat al ihram. Ek kisim hondilla, zibálla niki fidiya asé. Taib, ehón ek kisim, ek kisim loi. Awwal kisim, zibár niki fidiya diya forer. Tóile fidiyar ibá loi, foila kisim. Hájiye sul haçi no fare. Halas, hájiye nok haçi no fare. Dolil asé né hájiye nok haçi no fare de? Onora mano né hájiye nok haçi no fare de yián? Ken hoó mano né? Hájiye nok haçi no fare. طيب، أين الدليل؟ أين وجدتم دليل على أنه hájiye nok haçi no fare de yián? Manúic uggúa essa bade de dolil magiré añára hái felaitó sar. Adottor goijjé. Tóile ya ikhwani, ulama beggún muttafikin de hájiye nok haçi no fare. Lesh? Kiyólla? Hoódde nok haça loi, sul haça loi, eddilla de hétolla. قياسا على قص الشعر. Tóile hájiye nok haçi no fare. والغريب, ze báiyain de niki kurbanir niyot goré de ítara nok haçi no fare, sul haçi no fare, يأخذون بهذا المنهج, ze tará niki lo, ítara dari haçi fela. فما أدري هل الشعر أعظم, darittún aró azam de né. Nok no haçe kiyólla, hoódde añárar eçe nok haçi no fare. Añárar boyanor mazé kurbani dibo de báiye nok haçi no fare. Tó dari haçor din ken óibo? فيا سبحان الله، يا لله العجب. Tóile ehón hájiye sul haçi no fare, nok haçi no fare. Héndilla etor lagai no fare. Etor mari no fare. Etor átot di no fare. Hétolla saiyó báiyain, hodún maincé héramor mazé miskinolla hodún etor anir, zet formalot de tuáñra kúcbo. Iín maincóre dibolla, híta dibolla iín no, maincóre dibolla bana. Tóile héçe ze át de, ítara dholi de át sai. Héçe eram finna maincé át dile íte dholi de. Ó bái, diyos ká hoóde íte át ká diye, tui íte zane né? Ya akhi, sas, át haré dholi dibi. Hájiye sul haçi no fare, nok haçi no fare, kúcbo lagai no fare, etor lagai no fare. Eram fini bade, eram finibar age fare. Héndilla kúcbo wala, etor wala, koloniya wala, eram finiyo no fare. Yani ekzone hoódde eramor age hoiyó, tuñí essa dagottú. Tui eka no fare, no fare. Baz maincé eram finibar age, há de, koloniya maitte maitte guñça fúrai fela. Kiyólla no fare de? Añárar nobiye hoódde, "ولا ثوبا مسه ورس أو زعفران." Héndilla kúcbo wala iín fini no fare. Toi eramor agottú kúcbu lagai fare de íbar rasta hondilla? Gaa dúi felai, baade sinar mazé, dhuwar mazé etor laga. Héntu eramot bazile keén óibo? Héntu ze etor no de, ítattú gam bazile keén óibo? Gam bazile kessú óibo né? Kessú no óibo. Te etor bazile yó kessú no óibo. Hontú baijjé de ín? Jisimottú baijjé de etolla. Idan háziye sul haçi no fare, nok haçi no fare, kúcbu etor ín lagai no fare. Tayyib, ar ki gorí no fare? لبس المخيط gorí no fare. طيب، لبس المخيط هذا من فين؟ إيش معنى لبس المخيط؟ ولذلك يا إخواني، لبس المخيط ibá lofzó estemal no goijjó. لأنه ليس من الحديث وليس من القرآن. ليس من القرآن، مو من القرآن mani, ek motto añárar e zaman fuain hodún Arobi hotá no zane, kudaimma tahfiz foraitam diyala. Uggwá fua añáre ettú ikhtibar dito giyé, miskin. Fuaye Arobi hotá no zane, ekkán diyan zane de. Toi híte fañs siyara nisottú yad goijjé, efzo goijjé 10 siyara uottú. Héçe habosor mazé leká yó asé. Emtihán gorédde íba añárar koumor. Sual gorédde Arobit gura fua uggwáre, gura fua takriban yani 9 bosór óibo de besarar naki. Beci to beci 10 bosór óibo de. أنت من فين حافظ hoiyé. Doro gori hoiyér ar. Íte ekku dore من الشورى إلى الناس hoi no zane, shuara en hoiyé. Shuara zette naki hoiyé, moloi zibáye sual gorér, íbaye habosottú no sai, ítare Surat An-Naml ottú sual goijjé. Íte hoódde ustadore, هذا مو من القرآن. Ín Kuranottú no. Lianno ítattú fonná aiyé, híte foijjé de ín nái. هو حفظ من الشورى وليس من الشعراء. Íbaye Surat An-Naml ottú diyé, Sajdattú diyé, Jathiyattú diyé, diyé fuaware fel gorí diyé. Uggwá yó no, íba ki fua fonná de feçaiyo. Añí hoódde íba añár beci bála forenna fua íba, íba ken fel zaibo? Hone ikhtibar goijjé folane, folanattú fusal. Hoódde aite nuaiyé de nuaiyé aró geñtho. Toré ken hoiyé? Hoódde sual dóille هذا مو من القرآن en hoó. Ki ki goijjós? Entu, entu, entu. يا أخي هذا من الشورى. Hoódde íte añáre shuara ka hoiyé? Híte zeén hoibo hoór, tui habosor mazé no dikós né? مكتوب من الشورى. فيا إخواني, ba hoódde walla añáre maf gorí diyo, kiyór maf gorí diya? Añár uore golot goijjó de yián baade gura fua uggwáre, أنت حطمت نفسيته. Gura fua uggwá. مكتوب في الورقة أصلا، ليش تسأل؟ Sual ka goribi? أصلا ما لك حق تسأل. Habosor mazé leká asé, habos san kúli sa asé na. Fua íba hontún de hefzo goijjé. أما إنك تسأل. Baade sual beggún uottú dito hoiyé niki toré? Hoódde de geñth maitté de salla. Zibá sual gorí مو من القرآن en hoó. Tobe to مو من القرآن hoilé ken hoibo? فإذا يا إخواني، لبس المخيط لا من القرآن ولا من السنة. ولذلك yiánor zoriya beci maincór ikhtilaf aiccé. لبس المخيط, dualir mazé rosi táile ken óibo? Góñçir mazé rosi táile ken óibo? Ar hodúne لبس المخيط والمحيط en hoó. Mahit mani zedún berai, tóile oñçi fini faribó né, oñçi fini no faribó, ezzon hoódde ó bái, oñçi fini no faille hozor mazé sanab keéngorí tulí mai? Sanab tulíbolla oñçi no laibo né? Malic, أيا كان، أيا كان yani. Tóile ehón oñçi fini no farir, zuta fini no farir. Ki goittám añí ela? Wal muckila hodún maincé maiyafuain, zerfuain, norom manúic ól. Ítarare maiyafuaye nobiye hoódde hádisot, maiyafuar eram, لا تلبس القفازين, kuffaz mani átor moza, íte átor moza, thénor moza fada fadi felaiye. Tóile maiyafuaye thénor moza but fine, hozor moza jazma fine, daiman baáre nelile. Tóile ítarar but jazma hínor moza moza sára finile, thénnan norom aslan. Hoz goitte giyé de guñça thén háiya óigiyoi, gá óigiyoi. Kiyólla? E moloi íbar fada falla buli ar. Kiyólla hoódde añí faiyí endilla, يا أخي, kuffazat átot, to thénor moza moza fini faribó? Naam, nobiye thénor moza mana no goré, tui kiyá mana goror? Hoódde añí endilla hádisot faiyí. Walidalik, kitafor moloi ziín niki asé, iíne ahyanan dhoóñr dhoóñr itani. Elóm hodin, khasatan hozor masail, bana háliga kitafottú loi no fare. خذ من الكتاب ومن الشيخ الثقة. Biccác wala alemottú cíki lo. طيب يا إخواني، لبس المخيط والمحيط ín bad de félo. Hájiye ki ki fini no fare, uottú loi de mikká gorí aiyé. Hájiye tikka fini no fare, nual fini no fare. طيب, nual de tikka hé zobanat tákkil? Naam. Takiya, inna te kil, toban takiya hoile musibot naki ono hoi no fari. Bas innama naqul takiya yani tikka. Tóile hé zobanar mazé tikka de kil? Naam. Tikkar nam ki nam de kil? Kalansuwa. Kalansuwa mani tikka. Hé zobanar mazé takiya no hoito. Halas. Tóile amaim mani fori. Fori zagar mazé hon nuwal aiccé. Tóile hazi la nuwal fini fare, wala tikka fini fare. Hodún manúic habil beci duwa, hítara farattú neelte neelte ki de ibá diya niyác félaibolla. Eçé gúrani uggúa no diya, niyác félaibolla hoibá de. Te ek saát baade yá niyác félai de félai tar niyác ar galot gólai ki goré? Loiyaré matá uore tuli de. Yohudi hodún gura gura tikka no fini no dil loi. Hanottú entú rosí baindá. Gura tikka uggúa diye. Hada hissa wal an. Ek saát baade loiyaré matár mazé, nakor mazé ar motto di. Eçé gam beggún goi loi aslam. Ya akhi, hodún maincé hoóde tukuroni tú bóle 12 baze ahol aiyé. Wallah, tai 12 baze ahol aiyé. Tuáñr tó fozoror baade de no ahol. Fozoror baade aito, tó tai, tó 12 baze ahol aiyé. Fozoror azan dite 4 baze are adá gonta di aní tó hára 4 gonta asé. Ahol aiyé de, bout ham gorí félai fare. Faya ikhwani, hajiye tikka fini no fare, nuwal fini no fare. Aijja morot fuaindóre hoói diya, halas. Gonzi fini no fare, gonzi ki nam? Komus, kamis barabor. Halas. Sarawil, barabor sarawil, añára aijja sarawil hoi, fen fini no fare, baiththá ók, lamba ók. Halas. Héndilla hajiye bazu fini no fare, saub, bazu. Jubba fini no fare. Jubba, añárar hodún maincé jubba en hoó. Wallahi, kalima arabiya fasiha. Jubba ibá, huwa fil asl jubba. Tóile hajiye jubba ibá fini no fare, jubba ibá fini no fare. Halas. Héndilla hajiye, morot fua hajiye, ziín niki samor zuta ól asé, híin surgirar uore, híin ó fini no fare. Tóile halas, morot fualla híin furai giyé goi. Toi zer fua ka, zer fuaye, maiyafuaye nekab ó di no fare, burka ó di no fare. Nekab mani eddúr finon, gal lóti hémmikka gúri don, nak lóti uore mikka kúli don. Toi nekab mani suk dunúa neelai don. Ikhwani, suk dunúaye ki ki ham ókkol goré? Hétolla ek cáire hoóde hondilla, Haura, hoóde endilla cúndor zadir, suge saáiyore, qatalnana, añáráre mari félaiyé, walam yuhyina qatlana, moráre zinda yó no gorá. Suk noni, maiyafuaindór bútore honógga maincóre sual goillé, ajmal ma fil mar'a, ki en hoilé, behan no zai gún zumma de, ajmal ma fil mar'a uyunuha, sukkín noni. Sukóttun aró cúndor asé. Toi sukkín neelai dile hoto zon sukín olla bóli ki óigiyoi, hoto dhilla óigiyoi. El muckila añára maiyafuaindóre suk forda finibar cómot sukín ejazot diyé dé córiyote, rasta dekíbolla, honó rasta maiyafua íbaré dekíbolla no. El muckila ehón añárar maincé age hoitó dé maiyafuain, ehón hoódde melafuain. Lofzó honnán sóiyi? Melafua hoóde yián sóiyi, náki maiyafua hoóde yián sóiyi? E zobanar mazé dahá za dé diní yián sóiyi. Age añárar yí maiyafuain dékkil. Zugagor uottú beça eggúa aiyér dé óile beseri nadi eçé alguwal ói táito. Debalo hañsar mazé bazi táito. Kiyólla hé maiya dékkil dé. Ehón kiyá náki fuain húdun tiya deke keén goittám ain hom zaiba cólla laha mari. Fuaindóre eggúa mikká mikká gorí féle mela ói giyói fore. Tóile diní yián sóiyi dilla ói giyói goi. Faya ikhwan, maiyafuaindóre maiyaye córome fordaye cúndor goré dé. Iín óiye dé maiyafuaye nekab no dibó, burka no dibó, zaf kamil dibó. Tóile ehón ziín niki gata ói baindé, tóile iínor mazé ekkán fatha asé, arekkán uottú zaf kamil asé. Tóile zaffan kamil dile furai giyé goi, ar ulda gorí bainile furai giyé goi. Kiyólla Misíri maiyafuainde, oinno maiyafuainde bane din añárar maiyafuainde bani no zane. Uottú bana zaf. Tóile engori dóri tákile, tóile añárar forda bosór tiya hefazot goijjí, hós goitté neillé, yala boyar mari yián urai félaiyé, tóile keén óibo yala? E moloi, mosóidor moloi bái goillé de ham yián no bái no. Aññí ham yián no gorí. Satrul wajh zarura, aura, walakin saáiyore, saáiyore mani nekab ó no diba, burka ó no diba, ya uldai finiba, ya kamil finile kamil zafai di felaiba. Furai giyói, ma salama, fore. Ar hodún maiyafuain ajib, ek bosór Bangal gúnar mazé Manúic ká zai hoó, mui yó zailum hós goríballa. Raittiya gura gúm, macállah, eçe hoto muakasat, mugazalat soli zargói. Yar baade hodúne macállah tikka ibá fine káp, ibá nela asé de ibá. Baade matá hóre iyanore cúndor gorí bane, nak lóti yare káp iyan loi bane, baade zik uggwá gólai de. Kene giyói yala? Ahyanan añárar cabab ó Hindi filim saiyóre taasir endilla ói giyói de, héçe híro ziín asé nokoli híro ói giyói, itará asóli híro ói giyói. Itará asóli ói giyói, uba nokoli uba taklid ói giyói. Ufil asól sailé ufi elan itará nokoli kiyólla, hítara bana kemerat deháibolla gorédde, yar baade kessú nái. Añárar gín eçe baade kemerar modé haça taça ín gom no haçe, ín thainor foddiyé, ite eçe gom haçiyóre bak ói giyói. 2 din, 3 din gaibó roiyé, hoçé giyós, doijjat giyé dé. Gail no fúnibálla hoódde, aññí 3 kilo mas faiyí, uggúa mas dahái no fare. Nakká asé dé mas hodún, bazarottú mas hodún, bac mas hodún ainné, kiyólla einla ói giyói? Hoódde 2 din fán añára talla zeno dekké dé foóñsi giyói dé. Macállah. Tori na mas sá beça. Raittiya hoçé, hoódde raittiya but loiyóre doriyar mazé. Tui doriyar mazé giyódde, ar din áttu saá foribó. Faya ikhwani, iín óiye dé fidiya diya fore dé iín. فمن كان منكم مريضا أو على, biyarem ma, أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. Tóile ibá ek kisim mahzurat al-ihram. القسم الثاني من محظورات الإحرام, háziye cíkar gorí no fare. Cíkar goijjé dé óile, zettór goijjós, héttór dom dibi. Zendilla, zettór goijjós. Ibá ek kisim. Arek kisim, háziye neká gorí no fare, umrar házi ók, hózor házi ók. Aññí házi hoiyí dunúwa cámil. Umra wala yó, hóz wala yó. La neká gorí fare, wala gobá di fare. Gobá nezzone hodin to biínna na gobá. Ahyanan ratiya ratiya maincé neká no denne. Héçe háziye nal nóote la neká gorí faribó, wala neká di faribó, wala nekár mazé házir óiyore gobá di faribó. Tóile 4 lomborot, iín goijjé dé óile keén óibo, batil ói zaiboi. 4 lomborot, háziye, eram finna háziye, bouwólla mili no faribó, mille dé óile keén óibo, ibá arek masala. هذه الأحكام، هذه المحظورات بالأقسام الأربعة. Hétolla hoódde Allaye, فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج. Hóz óibo einol, uggúare hoóde tamattu, ar uggúare hoóde qiran, ar uggúare hoóde ifrad. Tóile ifrad mani háli gá hóz. Qiran mani hóz ó umra yó. Tamattu mani hóz ó umra yó. Tóile qiran loi tamattu loiyóre hotá lofzor forók óiye, tamattu mani umra gorí félai, eram kúli félai fare, za mone hoó tá gorí fare, baade hózor din aile hózot za fore. Qiran mani okkú eramot hóz ó umra yó, baáttu manúic sóore aiccé dé óile, hítattu eram ín loi bói táa foribó. Mokkar manúic 8 taríkka qiran niyot goijjé dé óile, maassalama giyói. Maassalama giyói, aññí ende hoiyí dé, ere meçák maassalama giyói, ikká giyói fore. فإذن يا إخواني، هذا القران والإفراد والتمتع. Tóile tamattu mazé uggúa umra gorá fore hózor age. Mokka walaye tamattu goille fare né? Mukhtalaf. Maincé hodún ulama ókkole fare buli hoó, lekin añáttu Mokka walaye tamattu gorón yiánor mazé bor lage, dil mon bor lage. Kiyólla bor lage? Eto maincóre hóz bodol dedde, beggún Mokka walare tamattu, tamattu en hoiyére. Mori giyói de honó hoborottu neilere corot yián di no fare. Baaz maincé wokil ókkole hoto dhilla corot ól de. Mokka walaye tamattu gorón dil mon kiyólla bor de? Tamattuor corot ólor bútore ze farattú neilló tuñí hóz goríballa, hé farar mazé ar mottó nuaibá. Toi Mokkattú zibá niki umra goijjé, híte adde ammoto góror mazé aigiyói. Tóile ammoto hózot giyé. Almuhim, ulama ókkole fare buli hoiyé, tóile hózor age uggúa tuwaf goríba, hózor baade, hózor age afwan uggúa tuwaf, uggúa safa umra goríba, baade azur óiba, hózor age mani, yalóti tuáñttu zetó, yalóti, ilen hatta 8 tarík, hatta 9 tarík kadda, Arfátor dinot da, na, hatta Arfátor dinot da. Tuwaf safa gorí félai, matá ekkána gorí cári, direct Arfátot zailé ki faribá? Naam, faribá. Tóile tamattuor córot óiye dé umra kamil hózor age ói foribó. Hózor age mani Arfátor moidanot zaibar age ói foribó. Zeéñtte goríba goró. Tuáñttu Cowalor maco fursot tuwaf goríballa, umra goríba, umra íba goríballa, Zulkaidar mac íbayo fursot, hózo 1 tarík loi dile 9 tarík fán, ín beggún fursot. Umra íba gorí félaiballa. Umra íbattú hálas óiyaré baade hózot zaiba. Íba óilde tamattu. Amma keran óilde hamor mazé ifrador dóilla tamaman. Uggúa tuwaf, uggúa safa. Tamattuor mazé duwá tuwaf, uggúa age, hózor age, ar uggúa hózor baade. Uggúa safa hózor age, ar uggúa safa hózor baade. Amma keran tamaman ifrador dóilla. Direct hás de Mokka wala direct Minat zaiba goi, au direct Arfátot zaiba goi. Niyot loiyaré forók óibo, bas ói Mokka walalla. Mokkar baáror maincólla diyán ham loiyaré forók. Ekkán ham óiye dé niyot, ar ekkán ham óiye dé gogodon, kurbani don. Mokka walaré Allaye kurbanittú maf gorí dibo. Tóile aññí Mokka walaré nosiyot gorí di. Tuáñra hós goillé nizalla, keran hós goijjó. Ar tuáñrar ek gucthí Mokkar mazé moijjé dé Mokka wala híballa hós goillé keran hós goijjó. Kiyólla? Suwab diyán faiba dé tálla. Umrar suwab ó faiba, hózor suwab ó faiba. Baáz maincé ar dhilla hoó, lekin ó bái enol, ibá aññí tuáñre juab didde ibá, añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor fatawa. Tóile nobi Muhammad bála fatawa mazé náki oinno manúic bála? Hozorot Aisha radiyallahu anha taáin añárar nobiye zendilla niyot goijjé, nobiye keran niyot goijjé, héndilla Aisha yó niyot goijjé. Añárar nobi foóñsse gade, Mokka foóñsse gade 5 taríkka hózor. E 5 taríkka hózor foóñssi giyé de hédin Aisha foóila din háize. Ólla, 7 din tákile yala umra kene giyói? Umralla ar honó fursot nái. 5 taríkka hózor mazé foóñssi giyé. Tóile Aisha añárar ma radiyallahu anha taái hañder. Tóile nobiye hoódde, "Ya Aisha, keran niyot goró, añár dóilla." Tóile, "Ya Rasulallah, aññí tuwaf safa keéngorí goijjúm hózor age?" Hoódde, "Gorá noforibó. Hózot zaiyóre baade abidúa gom ói baade tuwaf uggúa safa uggúa goríbi de ídin uwá, yakfiki li umratiki wa hajjatik." Hózolla yó umralla yó íba kafi. Tóile fatawa har íba bála? Rasul sallallahu alaihi wasallam or íba bála. Baáz maincé keran walaré hánnasún duk de. Ki hoó? Tuáñttú tuwaf age uggúa gorá foribó, fisé uggúa gorá foribó, safa uggúa goillé óibo de. Ó baázi, la. Zibá fatawa nobiye diyé híba lo. والحديث في البخاري وفي مسلم, sóiyi hádis. Tói behásura ká goittám. Zibá nobiye goijjé íba añára yó gorí. Tóile ya ikhwani, uba óiye de keran, uba óiye de tamattu, uba óiye de ifrad. فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام في الحج. Kurbani di no fare de íba 11 tarík, 12 tarík, 13 tarík. Honó kiyólla ruza rakón jaiz nái, illa zattú niki kurbani nái tálla. 3 din yá ruza raikké. وسبعة إذا رجعتم. Ar 7 din farar mazé ailé. Beggúne mili, تلك عشرة كاملة. 10 din óiye. ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام. Mokka wala noóile, tóile Mokka wala tamattu goillé, keran goillé, kurbani diya no fore, nizolla dóri. Baarolla dóile diya fore. Eggúa Mokka wala hós gorédde Riyazi walalla, Dammami walalla, au Bormar maincólla. Tóile ítattú kurbani diya foribó, nam kurbani diya foribó. Lekin Makkalla de óile, ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. Yáni ítara ekku Allar azab beci boro diyan. الحج أشهر معلومات. Hózor mac ól malum, zanaiya maincóttu. Mon zakka hóz gorí no fare, thaimor mazé hóz gora fore. فمن فرض فيهن الحج. Ze niki hózor mazé goille, nizor nofsor uore hóz foroz goijje. فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. Hózor mazé zogora hoziya gorí no fare, fasiki ham gorí no fare, cúñça háiyo no fare, besiyo no fare, gibot gorí no fare, sodana gorí no fare, maiyafuaindor hotá hoiyo no fare, kinare zaiyo no fare. فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله. Zin bála ham goríbo, Allaye hoi fare. En hoó no foribó, gorba eggúa córar mazor bosóror mosalla bade feçá asé, en hoó no foribó. Ho bosór hóz goijjé, ín dahá diya no foribó. Falana háji sáb, en hoó no foribó. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. Hózolla neelibó de manúic íba thiañ foicá loiyó, héndilla tokwa yó fúañti loiyó. Thiañ asé buli Allaré no, yáni feti kúliyaré thiañ foicá loibar cót héçe akhlak ín gola nidde. Hodún maincé fetittú thiañ lo, akhlak héçe golai di. Hózot zaiyóre di hoijja diti. Aiccé, baade cíde ói ar moto. لا، الحج جهاد، أخلاق قبل كل شيء. Hétolla ó bái, enen hózor mazé tuáñra hozone uri zaiboi, hozone dhekka mari zaiboi, hozone tuñí hoto dhilla duk faiba. Ahyanan tuáñr golotor zoriya. Ek moto Muzdalifat, macállah, sira. Nozon, tuáñra hoi farin, kiyó sira. Nozon, kiyó sira ar hoto no forer. Iyót, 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 iyót. Tóile eggúat nozon óiye, ar eggúat takriban, yáni, 16-17 zon óiye. Héçe hodún manúic sira dóijje, eçé yó sira óiye, eçé age zibá niki asé. Íte besara nati bordac gorí roiyé, ítarattú 13 zon aiyí foóñsise dé. Íte aijjó no neele, okulor íte. Muúntu diyaré di de kái uán na gorér, hoto dhilla gorér. Íte kái uán na, boóut dhilla hoór íte, tuáño no neeler bútore íte. Te eçé 13 zon zeéñtte niki óiye. 13 zon óiye dhákor ibár íte hoódde, añár ibát asé na, hoódde kái uán na, nái uán na. Ibát zaiyum de aite zon no neeler ká. Te guccá gorí dorza kúli goillói, saádde eçé asé na honikiyé nái. Íte hán nasún tiyar de. Hán nasún edún manúic bútore tiyar goráiye de. Ar hodún maincé hoto dhilla goré, sukkar ói fán goré, cóu no fare fán goré, age góli boilla. Ar hodún manúic e Muzdalifat bát bát gorí, bát háite luthi hái, hózor mazé hom hái de nái. Bát bát, maincé Muzdalifat raite zikir goré de, íte zikir bát bát. La manúic gúm zaicé der, wala maincóre táaicé der, wala maincóre aram goittó der, bát bát táki. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. Ó bonda ól, ó akolmon bonda ól, añáre dhoraiyó. Ikhwani, takmila, yani, aijja alhamdulillah قطعنا شوط كبير، وكنت أبغى أخلص، ما أدري ليش ما خلصت. Allah toufik dile, المحاضرة القادمة في مسجد سليمان خياط بحارة البلدية، هناك نكمل. في واحد يقول: Hoddé uggúa manúic imamor fúañti nomás fore. Ek rahát fótok, dui rahát fótok, fóot dekkóne Arobi hotá loi, añárar hotá loi ekkore fón de. Baaz maincé hoó de, honó uggúa manúic zodi kessú magibólla, fóot dóro, fóot dóro mani ki? Saide aijja ikhtibar gorí saide. Fóot dóro mani ki? Abu Abid, fóot dóro mani ki? Foddóre hoi fare diri. Há, Tarik, إيش معنى foddóre? مخرج حقنا كسلان. بطارية. طيب، toóu fadíha tuli giyé na. Mahmudor ikká diyala. Mahmud, إيش معنى foddóre? De añí toré loi muhadara baade, tuñí diya, lain خلي بلاش. Cék Nur, إيش معنى foddóre? Há, Cék Husén. Ikhwani, hodún maincé dud dito mone no hoilé, foddóre hodé uzu uzu añc hodé diba no. Innama faide hodún asé, no faide hodún asé. Faide yián dóro, fot dóro, dór, ibá añí toré di duni. Losa na, dossa na, ibá fot no ni. Ibá faiye né náki no faiye la? Añáttu faiye né. Tó faiye de yián dór. Hámaha théng dóron zoruri no, baáz maincé de fot dóro mani théng dóijje, théng théng fosile ya ki goijjé de? Fot dóijje de. Tóile yián théng, yián théng dóijje de náki fot dóijje de? Théng or oñl dóijje de náki fot dóijje de? ما تفهموش. Hátta añárar baáz hodún murobbi óle hotár mazé golot gorí fela. Fot dóro mani hodé théng dóro. Tó théng yián fot náki? Náki Ingilic hotá hodé foot. Ingilicor mazé. Hétolla football hodé كرة القدم. Tóile foot, théng yián, kodom yián dóro. La, fot dóro, faibi de yián dór. No faibi de tar mure zolil no óis. Faibi de yián, añí ekzonottú faiyum de, añáttu mondil magile añí diyum. Tóile itattú fot dóro. Faidde hétolla. No faidde itattú kiyá magiyum hán nasum. لا تذل نفسك. Tóile hoódde manúic ibá uggúa imamor fúañti nuáz foré. Tóile ek rahát, dui rahát fót ói zailé. وهذه كلمة fót, añárar يجمع بين النقيضين. يجمع بين النقيضين mani, fót mani no far, fot mani far. Tóile ehón ek rahát, dui rahát fót ói giyé goi de óile, íte ki goré? Imamor fúañti salam firai fela. السلام عليكم ورحمة الله, salam firai fela, السلام عليكم ورحمة الله. Baade uçíyaré ar modot ai, dui rahát fót ói giyé de hín fori di. Endilla ekkán salak ibá. إخواني، هنا في أصلا سؤال قبل هذا السؤال. Honnúa? Añí ek rahát dui rahát lon no fai, eçé mosjidor mazé aijja lon no fai de manúic ól nái? Asé. Tóile hotúnor mazé tíya giyói. Imame, "السلام عليكم ورحمة الله." Íte "السلام عليكم" hoibar age tíya giyói. Uçíyaré íte alhamdu fora cúru. Aslan manúic ibár nuáz imamor fúañti no, náki imamor fúañti no? Tóile imam zodi nuáz no fura, tui nuáz tíya kiyá giyós goi, tui alhamdu fora cúru kiyá goijjós? Walla, 1 sekend, 2 sekend forok de. 1 sekend, 2 sekend olla tuáñr nuázor mazé cóuca nuainno. Sobor goró. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Imam nuáz furai giyói, tóile tuñí tíyo yala. الآن أنت كمل. Tóile imamor fúañti salam no firas, salam firaile musibot gorí dibi. Hodún hodún maincé fozoror sunnot, fozoror nomaz baade foré. Híbar hálot keén? Híba añárar nobi ejazot diyé de, añí hontú mana goijjó. Uggúa manúic Rosul sallallahu alaihi wasallamor zobanat fozoror nomaz baade tíyaiyóre niyot bane nomaz foribálla. Muckila niyot bane de, eçé hodún maincé ikkat bane. Macállah, dolo kuf mare fán, Allahu Akbar, surire kuf mare fán. Ar hodún maincé olop gaçe bútore gala di, Allahu Akbar. Ta baki cúe sawi keda, hada ma yinfa. Hodún maincé eçé ikkat, ليش؟ أين تضع؟ Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame hanor lota zibá niki asé íbar fuán goittó. Tóile oñl át iín hondilla, oñlor fit ikká fissá, oñl beggún madmuma, mamduda. Madmuma, mamduda mani? Arobi hotá buzó né? Madmuma mani lagaiya. Mufarraqa mani alok. Goidé madmuma. Mamduda mani uor mikká. Maqbuda mani muth maijja. خلاص؟ هذا الآن مضمومة. Yani uggúa loi uggúa lagaiya. Mamduda mani uor mikká, wa wa beggúlun. Ikká óile muth maijja. Mamduda, madmuma. Ibá hanor lota fán, tóile Allahu Akbar. Hodún ulama ókkole hoóde, sáhaba ókkole hoóde átor feñth, kiblar ikká, átor fit, dhuáñr ikká. Kaannama duniyai fissá, Allah muúmmi ikká, tóile añárar Bañali bos óiye asé. Añárar Bañali hodún en hoó. Bos háli eçe arekkán ki hoó, nuwai tuwai en hoó. Age ai baade tuwa asé na, beça tuwa bos fán. Age ai ne, baade tuwa. Te nuwai tuwai. Nuwaiyoré tuwaile lot faibo, eçé honógga maincé ezzonoré tuwar. Íte nuwai, uçé boóri. Keéngorí tuwabi añáre hosái. Taala ahdor, baade tuwa, tilagi. Tóile ya ikhwani, hada takbir, hada ka aksa uor mikká. Nise óile hom se hom oñlor ibá buijjá, buijjár feñth ibá tuáñr thuñçar kinara aiyé fán. فإما الله أكبر ممدودة مضمومة ibá aiyé fán, وإما kinare. Amma ikká teluwar mare fán, ما شفتش. Hanor modé oñl gólai diyé ikká, لا، ما عرفتش. Tóile 30, 30, 30, 30 ده ما ينفعش. Ar hodúne, macállah, eén gali de, Allahu Akbar, ite no dá uçá din dahá dá no za. المشكلة مو هنا. Ar hodúne nomazot sóidat uçí baccót, Allahu Akbar, ite aijjó ere. Ite aijjó ere. Manúic fisót uçí aigiyói. Ítattú añçór biyaram de besar nadi tokbir uçí no fari de Allahu Akbar hoi félaiye. Héçe Alhamdulillah Rabbil Alamin Arrahman. Ite aijjó no diya. Ite fori félar. فيا إخواني، الصلاة عمود الدين. E din yíanor amud. Hatta etolla nomaz, yani haiwanator ham loiyóre kinara ai no fare. Nobi mana goijjé de, sóida yó kurar kuñthor fuan no fán. Kuñre bage zeéngori luçi táke héngori no dis, guñça át yían bicái neeris. Kuñre zeén niki boiye, dunú sóidar mazót héngori no boc. Uñth zeéngori fore, héngori dhairek fori no zas goi. Tóile nomaz boro. Ze niki fozoror baade sunnot foijjé, fozoror sunnot foijjé, la mushkila. Nobiye sunnot foredde dekkérar, ibá ki foredde fusárle hoódde, ya Rasulallah, fozoror agottú dui rakát sunnot asé de fori no fari, fori de. Tóile nobi ibáre ejazot di. Tóile añáre tui mana gorónor honó hók nái. Óine mana haré goijjó? Ze niki nomaz forar imame, íte aiyóre amudor fisé goli urr duri age dui rakát sunnot fori de. Kiyólla? Hoódde sunnot inor beci fozilot de hétolla. Walakin ze niki fozoror baade foijjé sunnot ibá. Híte eén no buzís de fozoror age ze foijjé, ze fozilot faiyé, ze suwab faiyé, ibá tui fuan fuan fabi de eén no buzís. لا يستوي من أنفق من قبل الفتح وقاتل. Forozor age thaim mutabek ze foijjé ibá loi tuñí beci forok. Yar baade arekkán ciz, zetará bitiror nomazore hefazot gorí fottí din. Eddin gumen, gumen gumot giyói. Zan, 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 zan gumot giyói. Tam faiyé fozorot. Fozor azan diba tam faiyé. Tóile ehón bitoror nomaz foribólla zeto fori dito mone hoór, faribó né? Farile hondilla gorí foribó? Dui rakát foribó. لأن الوتر وقته انتهى. Rait furai giyé goi. فلا وقت لك الآن. Ibá honó witiror wokto no. Tóile ibá hoza goittó sailé fare né? Fare. Walakin dui rakát fora foribó. Tóile Allaye toufik dile, incáallah, añára aiyédde dorosor modé Sulaiman Haiyat mosjid yíanor modé dola óiyum. Añárar mojlis incáallah hótom gorim. Añárar bái uggwá asé, akhuna Saud. Ibá, macállah, háfez Kuran, añdá óliyo, Allaye ibáre Kurani niyamot di. Tóile Saude Kuran telawot goríbo, telawot gorí baade añára mojlis hótom goríyum. Mojlis hótom goríyum, baaden Allaye toufik dile aiyédde haftar dola óiyum. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين.